While we are crossing the bypass of Dibrugarh, Assam, India, we are getting to see one most beautiful temple. This temple name is Jagannath Temple, which is located near Jokai, Kondikar Park, Dibrugarh, Assam. Right now I am here in front of the Jagannath Mandir in Dibrugarh. So now I am going to show every part of this mandir inside. I am gonna enter there. This is the temple of Jagannath Mandir in Dibrugarh. This temple is most famous Sardam pilgrimage and chariot or Rath Yatra festival. Boundary wall of this temple is incredible and amazingable. Every corner of wall you will get to see the picture of God and Goddess. Look like this. Our beloved Sri Krishna. This is the main gate of Jagannath Mandir. Due to lockdown, it has not opened nowadays, so devotees cannot enter inside the temple. The temple is look like Gambuja shape style and 66 feet tall, and it was built by King Sarusan in the year of 1908. Jagannath temple is famous for Puri, Sardam, pilgrimage and chariot or Rath Yatra festival. Due to lockdown, totally it has been closed, so people cannot chance to enter inside the temple. So people are standing in front of the gate like this. The construction of the temple has been done by Aslar stone, Manchuri with block of candlelight laid in course. The temple has not shadow in any time of the day, and boundary wall is also look like a incredible. Standing in front of the shop here, I would like to buy a God photos. ये भाई कितना दाम है? 30 टका 30 टका। जगन्नाथ प्रभु भाई जगन्नाथ प्रभु भाई তোর নাম কি হয়? কথা বলছি আর তোর তো গরিশেশ্বর মার নাই আপনার নামটো কওকচোন দাদা। বিশ্বনাথ ৰাজবংশী। আপোনাৰ দোকানটো এইটো জগন্নাথ মন্দিৰৰ ফ্ৰণ্টত আছে নহয় জানো? হয়। আপোনাৰ দোকানত কি কি পায় বুলি ক'লে? হাতৰ ব্ৰেচলেট পায়, হাতৰ খাৰু পায়, চাবি ৰিং পায়, ডিংগিৰ মালা, তাৰপিছত সৰু বাচ্চাৰ গলাৰ কঁকালৰ হেৰি পিন্ধোৱা, তাৰপাছত লেডিছৰ আপোনাৰ মানে এই চব বস্তু পোৱা যায়। তাৰপাছত এই চব মালা মানে গাড়ীত লগোৱা, গাড়ীত পিন্ধোৱা, তাৰপাছত কাৰ হেংগিং, তাৰপাছত বিপদ নাচনী এনেকৈ কিতাপবোৰ পোৱা যায়, প্ৰাৰ্থনা পুথি পোৱা যায়, দুৰ্গা সপ্তশতী পোৱা যায়, তাৰপাছত কৃষ্ণ অষ্টুত্ত শতনাম, শিৱ চালিচা, সুন্দৰকাণ্ড,
ভাগৱত গীতা নামঘোকা আদি বহুতখিনি বস্তু পোৱা যায় গাড়ীত সজোৱা পোৱা যায় আজি মানুহবিলাকক এই মন্দিৰৰ ভিতৰত সোমাব দিয়া নাই অলপ কাৰণ আপুনি ক'ব পাৰিব নেকি হয় পাৰিম এইটো আপোনাৰ মানে হেৰি সোমাব দিয়ে কিন্তু ভেকচিনৰ ৰিপৰ্টটো লাগিব ভেকচিনৰ ৰিপৰ্টটো আপুনি দিলে তাৰ পাছত দেখুৱাব লাগিব গাৰ্ডক দেখুৱালে তাৰ পাছত সোমাব দিব আৰু সোমাব দিব তো 20 জন সোমাব দিব তাৰ পাছত 20 জন ওলোৱাৰ পাছত আকৌ 20 জন সোমাব আচ্ছা সেইবিলাক ওলাই আহিব তাৰ পাছতে 20 জন আকৌ সোমাব আচ্ছা আচ্ছা কাগজটো এইটো ভেকচিন কাগজটো হ'বই লাগিব নহয় ভেকচিন কাগজ মানে আপোনাৰ মোবাইলত যদি মেছেজটো আছে সেইটো দেখুৱালেও সোমাব দিব হয় তাৰপিছত 20 জনহে কেৱল মাত্ৰ সোমাব দিয়ে আৰু 20 জন ওলাই যোৱাৰ পিছত আকৌ 20 জন সোমাব দিব নহয় জানো হয় থেংক ইউ দাদা থেংক ইউ আপোনাক লগ পাই ভাল লাগিলে আকৌ লগ পাম দেই দাদা ঠিক আছে থেংক ইউ Hi guys, right now I'm here in the Bogeyville Bridge, the part of middle side here, right over here. This is constructed over the Brahmaputra river. This is link between Dibrugarh town to Dhemaji town. Bogeyville Bridge is a combined road and rail bridge in the northeastern state of Assam. It has been connecting between Dibrugarh and Dhemaji district. It is length approximately 4,940 meters and it was cost 5,960 crore. It was started in the year of 2002 in the month of April 21 and it was finished 2nd December 2018 which was created by Prime Minister of India Narendra Modi ji. This is the scenery. After crossing the bridge you will get such a scenery here right over here. This is the viewpoint is gorgeous scenery of this place. After a long journey, right now I'm reaching here at the Kolajan Itinerary. So I'm just coming inside the Dermi Hotel to take having some food. I'm feeling hungry, so that's why I'm entering here. Ingo fine. Pere doing kali alu ki bhaji. Adun egg adin chicken porong Takama fine ya. Takama pai. Oh, ada deh ya. Hotel sa kami kona Dermi Hotel Kolajan Tinali ka dong anytime service pae para ho pada mo pae service pada oh ida